සාමාන්‍යයෙන් කියන්නේ මඩ සෝදාගත් කල ගොවියා රජකමට පවා සුදුසුයි කියලා. හැබැයි වර්තමානයේත් එක ගත්තහම මේක මාරම මාර ඇන්ඩිලි ටෝක් එකක් කියලා තමයි කියන්නේ තියෙන්නේ. කොහොමනම් අද අපි සූදානම් වෙන්නේ මේ ගොවි නායකයෙක් සමග සාකච්ඡා කරන්න. ඔහු රුහුණු රට ගොවි සංවිධානය එකමුතුවේ කැඳවුම්කරු රවීන්ද්‍ර ජාගොඩ. මම හිතන්නේ කාලයක් තිස්සේ ගොවිතැන් වගාදිගාවන් එක්ක ජීවත් වෙච්ච මේ ගොවි නායකයත් එක්ක අපි ලෑස්ති අද කතා බහ කරන්න ගොවිතැනේ හෙට දවස කෙබඳු වේවිද කියලා. විශේෂයෙන්ම ඇත්තටම රවීන්ද්‍ර මහත්මයා ආයුබෝවන් කියලා ඔබ ආදරයෙන් පිළිගන්නවා. ආයුබෝවන්. විශේෂයෙන්ම දැන් අද වෙනකොට ගොවියට අත් වෙලා තියෙන ඉරණම පිළිබඳව මොකක්ද ඔබේ විග්‍රහය? ඇත්තටම කියන්න ඕන මහත්තයා, සූර කපටි දේශපාලකයාගේ කරණම තරම් සුන්දර නැහැ ගොවියාගේ ඉරණම. රටට බත සපයන ගොවියාගේ ඉරණම ඒ තරම් සුන්දර නැහැ. අර මඩ සෝදාගත් කල ගොවියා රජකමට සුදුසුයි කියලා කිව්වට, ගොවි නායකයෙක් කියලා ඔබතුමා මාව අඳුන්වා දුන්නට, රටේ බොහෝ අය ගොවි නායකයෝ කියලා අඳුනගත්තු පිරිසක් ඉන්නවා. ඒක මං හිතන්නේ බොහොම මුලාවකට තමයි නතු වෙලා තියෙන්නේ. ගොවි රජවරු කියලා කට්ටියක් ඉන්නවා මහත්තයා රටේ. මං කියන්නම් ඒක, සමහර ගොවි රජවරු ඉන්නවා රජයේ ඉඩම් අක්කර ගණන් අල්ලගෙන, ඊළඟට තුට්ටු දෙකට නැති බැරි මිනිස්සුන්ගේ ඉඩකඩන් අත්පත් කරගෙන, රටපෝරයි වසවිසයි ඔක්කොම භාවිතා කරමින් ඒගොල්ලොන්ගේ යාය කෙත විතරක් සරු කරගෙන රටේ උන්ට තනිකර කාබනික කරපල්ලෑ කියලා, අර රටපෝර මුට්ට ගණන් තමන්ගේ කාමරවල අට්ටි ගහගෙන ආලින්දයේ සැප පහසුවට වාඩි විලිඳගෙන රටේ පාලන තන්ත්‍රයක් නියෝජනය කරන ගොවි රජවරු කොටසක් ඉන්නවා. තව ගොවි රජවරු කොටසක් ඉන්නවා, තව ගොවි රජවරු කොටසක් ඉන්නවා අනුන්ගේ හේන්වලට කුඹුරුවලට පැන පැන කැමරාව ඉස්සරහා කතා කර කර යන ගොවි රජවරු කොටසක්. ඉතින් අන්න එහෙම ගොවි නායකයෝ ගොවි රජවරු කියන ඒවා තමයි සමස්ත සමාජය පිළිගන්නේ, මේ තමයි ගොවියාගේ කතාව කියලා. ඒක නිසා ඇත්තටම සතුටුයි ගොවි විමේ ඉන්න ගොවියෙක් හැටියට, ප්‍රායෝගිකව මේ ගොවිතැන ගොවිකම ගැන දන්න කෙනෙක් හැටියට මාත් එක්ක මේ කතාබහ ආරම්භ කිරීම ගැන. ඉතින් ඇත්තටම ගොවියාගේ ඉරණම නම් බොහොම කනගාටුදායකයි කියලා තමයි මහත්තය කෙටියෙන් කියන්නේ. ඔව්, විශේෂයෙන්ම දැන් මේ වෙනකොට මෙම කන්නේ අවසාන භාගයට ඇවිල්ලා, අවසාන භාගයේ අග භාගයේ වෙනකොට, ඒ කියන්නේ දවස් 45ක් ගත වුණාට පස්සේ යූරියා යෙදවීම එහෙම නැත්නම් පොහොර යෙදවීම විවාගාව කරෙන්නේ නැහැ. නමුත් ඔබලා අතර මේ ඉකුත් සති කිහිපය තුළ තමයි යූරියා පොහොර ලැබෙන්නේ. ඉතින් මේ තත්ත්වයත් එක්ක නිසි කලට කුසි රසායන සහ පොහොර නොලැබී යාමත් එක්ක ගොවි බිමේ තත්ත්වය ගැන විග්‍රහයක් කරන්න පුළුවන්. ඉතා කනගාටුදායකයි. රටේ වර්තමාන කෘෂිකර්ම ඇමතිවරයා මාධ්‍ය සාකච්ඡාවල් තියලා කිව්වා මේ කන්නේ දැන් හෙක්ටයාර මෙච්චර ගාණක් වගා කරලා තියෙන, ඒක නිසා පිට රටින් එක හාල් ඇටයක් ගෙන්වන්න අවශ්‍ය වෙන එකක් නැහැ. මේ යල කන්නේ කැපලා ගෙට ගන්නකොට සහල් අවශ්‍ය ප්‍රමාණය, පාරිභෝජනයට අවශ්‍ය ප්‍රමාණය ලැබෙනවා කියලා. නමුත් මහත්මයා, මේගොල්ලා පෝර ටික යූරියා ටික අපිට මේ බණ්ඩි ගොයමට පෙර යොදන්න තියෙන පෝර ටික නිසි කාලට ලැබුණේ නැහැ. ඒකවල දැන් උදාහරණයක් අපිට කිව්වේ එක නැවක් ආව, ඒකෙන් දෙන්න පුළුවන් පෝර ප්‍රමාණය නිකුත් කළා ඉවරයි, ඊළඟ නැව එනකන් ඉන්න කියලා. ඉතින් ඊළඟ නැව එනකන් අපිට ඉන්න පුළුවන් ගොයම බලන් ඉන්නේ නැහනේ. මේ නාබර ගොයම බලන් ඉන්නවද ඊළඟ නැව එනකන්? ඊළඟ නැව එනකොට වෙන්න ඕන හරිය වෙලා ඉවරයි. ඉතින් එතකොට දැන් ගස සරු නැහැ. ඒක නිසා කරල සරුවට පැහෙන්නේ නැහැ. ඉතින් ඒක නිසා ඒගොල්ලෝ ඔය සංඛ්‍යාලේඛන, ඒගොල්ලන්ගේ කෘෂිකර්ම දෙපාර්තමේන්තුවේ ෆයිල් වල පොත්පත් වල ලියාගෙන බලන් ඉන්න පුළුවන් අපිට සම්පූර්ණ මෙච්චර වියමලු ගාණක් ගන්න පුළුවන් කියලා. එයින් අඩක්වත් ගන්න හම්බ වෙන්නේ නැහැ. එයින් අඩක්වත් ගන්න හම්බ වෙන්නේ නැහැ. ඒක ගන්න වැඩපිළිවෙලක් නැහැ. ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන සංඛ්‍යාලේඛන ගැන හැමදාම මාධ්‍යවලට ඇවිල්ලා කතා කරන එක විතරයි. ඉතින් ප්‍රායෝගිකව ගොවියේ ගොවියාගේ අවශ්‍යතාවයේ පෝර ටික දෙන්න ඕන නිසි කලට නිසි වෙලාවට. ඉතින් ඒක අඳුරගෙන ඒකට වැඩපිළිවෙලක් දියත් කරන්නේ නැතුව මේගොල්ලෝ එක එක ව්‍යාපෘති වාර්තාවල් හදාගෙන ඒවා දිගෑරලා මේකේ මාධ්‍ය ඉස්සරහා ඇවිල්ලා වීරචරිත නගපෑවට වැඩක් නැහැ. ඒකයි කියන්නේ තියෙන්නේ. ඔව්, විශේෂයෙන්ම දැන් එක පැත්තකින් දැන් හැම වෙලාවෙම පාලකයන් තමයි විවේචනය වෙන්නේ. හැබැයි දැන් මේ කෘෂිකර්මාන්තය එක්ක ගත්තහම කෘෂිකර්මාන්තයත් එක්ක රට පුරා බද්ධ වෙච්ච නිලධාරීන් විශාල සංඛ්‍යාවක් ඉන්නවා. ගමේ කෘෂිකර්ම පර්යේෂණ නිලධාරිවරයා, ඊළඟට ප්‍රාදේශීය ගොවිජන සේවා සංවර්ධන නිලධාරිවරයා, ඒ වගේම ඊටත් එහාට ගියන් පස්සේ AI මාත්‍යා, එහෙම නැත්නම් කෘෂිකර්ම උපදේශක මහත්මයා, ඒ වගේම එතනින් එහා අති විශාල ගොවිජන සේවා සහ කෘෂිකර්ම දෙපාර්තමේන්තුවට අදාළව නිලධාරීන් විශාල පිරිසක්. මේ පිරිසගෙන් ඔබ කොහොමද දකින්නේ ගොවියාට සිද්ධ වෙන
udah upacara pramana mat kelala deh, ini tentang kolaborasi puru-puru. Toro-toro, ini lata ya ini mekriya vali ya, harunu kota umgen mana serva wasamban yang membantu malah saya ini makan paten. Kisi setne, egolla satuwa kisi ma pramukata lekannya agne. Gobiat, yalakan nedi weva, mahakan nedi weva, ini tentang musim sakriya ini kota kalgune, atiwan ayahpatta tuedi keran nona deh muka demuli melabadin nona daya katte muka de pramukata aye kela, egolnya handur agen ini makne, pramukata ala istu agne. Mudah ma, asan nta ma udaharnya tamai, dem meter sate deh kita kali. Ape goyam velya ayawal yatavin, godabog waga wa yatavin, musim sakriya vela maha warusa vela, watura galala yatavin kota. Ini watura tika basan krama wedi agne. Mereka gobiya atyavasya serva bak, nemeni kelah madamu kongkal lah dielah. Rajya serva ke abitara atyavasya serva bak dielah. Rajya serva ada badagin dah jenepot abitara gobiya atyavasya serva bak. Atapata galah hiu utawa datang itu gobiya ada winno ada bedevela hamat bela, vetila kumpul ada witi kan, nati bela. Ratat ada batan nati bela, hal tika nati bela ayu ray. Ite pas India abe, Indonesia abe, China sarat ada patagan lagi ada datang, apit hal sahna ada ari lelah. Ite pas hal sahna ada ari aragan, samudhi dila abin ta hal bedeno memak dielah. Ewa mangitan nih wisudun nemeni distrik lekam karya ada muka dekaran bela dini. Hal pitrating kenono, hal bagia kilo dahai dahai, back khadana kilo dahai. Dahai banyak, hadalah tawat. Sarana agama manusia itu ya, hadalah samudhi labi ini hal bedino. Samudhi labi itu hal bedino, itu beri kau tahu. Samudhi labi itu kuburu akar bahagia di labi terawiti kai porati kai di lab. Wawannya krama beda, hadalah. Mereka wawannya untuk, kenapa salah? Wawannya untuk gederaya oleh wabil lepaga lah. Nomile hal bedino sampradaya, tapi tamar agniyan. Itu puluan teratak keran, itu puluan teratak sastri keran. Peradika dana agar ya, bawa ter nyawat mereka pat keran, puluan dah hina agtamai. Hina. Abis sana sih, apa dekian? Mukad obalami, metatte miden obalagi, ojo nama. Ehtaram, me vyavastha sanchodhana anambanan kiyana loku kathandara pattandara monawa kiyuwath mahathyo meeta avurudu ganakata issella api katha kare meka deunu wemin pawathina thunwena loka ratakya kiyala thamat katha karanne ehema dan peenne walapallata yana ratakya kiyala. Ethoda meke aduma gane ape ratata ananya wetcha krushikarmaantya sadahawat jaathika wedapilolak jaathika pratipattiyak hadanna kathikawathak hadilla naha. Ethin api eka yojana karanawa eka wahama kerenna ona deyak. Rata adhyapanaya ta weva, rata saukyashestraya ta weva, ewa ta jathika pratipatti gana kathabha karana wagema pramukhatawaya denna ona ratata batasapayana me rata sasthrika karanna peradika danyagarayeka upaye paramparika kiyawana neme eka eda sanatha karala thiyena parakramabahu raja dawase indala ithin eka nisa eka karanna beri kamak naha ithin dan maha loku diunu taakshanika mewalam thiyeddi eda oy nodiyunuwe kiyannabu gal yugaye me rata etaram sangwardhanaya vela danyagaraya bawata pirila thibuna nan ithin dan beri kamak naha ne. Wahana awak nanti kamu itu rai. Pramukata awak yang dulu kenal. Mungkin dengwat wahabaha. Oi orang awak biawastha awak atu awak tika awak. Pramukata na pramuka stane krusi karma ante ada gobi ada deh nadi la. Krusi karma ante ini jati ka pratipatya sakas kala jati ka weda pilulak diat karan. Ekamik komis gahan karan biya prutyakne bi sabaya wata krusi karma ante naga si cawan weda pilulak bawa te sabaya wahana awing karot. Mangitane, rata kota dana puluan bi. Oh, ada apa kata kali runu rata goisan mendana kemudui kendera umkaru Ravindra Jangkot, jago dama hatta sama tu. Khususnya me TV runa magin pradesi goi naikin, eva game pradesi mata me sini na janata sah jana naikin, hadun radhi me sah un sama tu sahagat cagri me hongge matawa ade an pilih mandawa ada has me sini me api min idiri ne nirantarin karana suda nam mahajarata ke sangweri dewina prasna TV runa. Sama juga hobi tegi nih napi lesi, api suuda nambila inna. Khususnya me awas tawar sahaba agi me sambat nih Ravindra Jagod mahata api studi pala kerami. Me mana beres adahana me tegi nih ma kerma bohmat mat studi. Sebagai bohmat studi, gobiya gud awas tawa la badi.